Damo nga salamat at man may naalupad nga kabog. Welcome to my vlog. Good morning mga kasanaol. Adik yan na poblasyon ito ni Yabong. Di man nakikita niyo an kanan drawing ang tahong buhos gutiya siminto. So adik kami didit may kakabugan mga kasanaol. Marisaw didit mga kakabugan pero diri masyado hiya nga nakikita kay medyo kuan niya mga kasanaol na reflex itong kanan adlaw sanglit diri nakukuha ng kamera diri gud nakikita mo upay adikan man may kay sumpo kikita gyap ninyo man mga kasanaol kabog sumari nga sa dinihiton area sumao pa siguro ni aga adi kami didihiton kuan kay iniya na mga kabugan mga kasanaol adin hira didihiton may simbahan itong Yabong dili mga kasanaol hihinangan dito mga kabugan. So kutob na din hiton akon videos kay medyo mahalaba na. So damo nga salamat. Okay mga kasanaol dinhi kutob na iton akon kuan damo nga salamat at man may naalupad nga kabog mga kasanaol.